Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Патриотический клуб «Разведчик». Малы отын дышето, вераломы. Тодматскон сэрегамы Паралимпи чемпион Владислав Лекомцев. Ыргонлэсь чеберман арбериос, кызьы соос лэсьтӥсько, дышетом. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Пичи дыръязы соос небыт шудонъёс но мунёос интые быръё машинаосты, лего-конструкторъёсты, самолётъёсты. Школаын дышетскыкузы соос ӟеч кыл шедьто компьютеръёсын но гаджетъёсын. Нош бадӟым будыса соос синучкымон атайёс но ӟеч картъёс луо. Ӟечбуресь! Эфирын «Огыр-бугыр» передача. Но таяз возьматонамы тужгес аспӧртэмъёсыз, йӧноосыз но кужмоосыз, егит пиос но воргоронъёс. Кутскомы алнашъёс бордысен. Отын пиосты пичи дырысенызы ик армилы дасяло. Соослэсь палэнэ уг кылё нылъёс но. Малы, ми тодӥмы, табере тодэ тӥ но. Пурт, лэчыт кортбудыос, отвёртка. Шудон ӧвӧл шуыса, та пиналъёс умой тодо. Озьы ке но лэзьясько. Таяз радэ лэчыт арбериос пыӵал тӥрлыкъёс ӵотын кутӥсько. Направо, вот, бегом, спортзал марш. Та Алнашысь «Разведчик» нимо военно-патриотической огазеяськон. Татын нимысьтыз саклык рукопашной нюръяськонлы висъяло. Отход, отход, потом бух и удар. Давай, работай. Во! Кристина Фоминалы 12 арес. Солэн чупрес луэмезлы бадӟымъёс но вожъяськозы. Кристина нюръяськонын куддыръя пиосты но ворме. Солэн куать медалез ини, куинез зарни. Таиз герберные в прошлом году. Пиен жугиськи, золото басьтӥ. Тани самый первый медале, серебро. Ну, мыным кельше жугиськыны. Ну, потому что кельше мыным жугиськыны. Вот и жугиськисько. Мон татчы ветлыны кутски, и потому что монэ школаын обижать каро вал. И мон вот записалась но и ветлыны кутски. Нылъёсмы даже этот, ӧтё, если пиос соосыз обижать каро ке, монэ ӧтё. Кристина сяна татын вить нылашъёс на. Азьланяз, пе, ожгарчи луэмы потэ. Соин асьсэды татын кыдато. Оглом нош Алнашысь патриотической клубе 60 адями ветлэ. У нас две группы. Младшая группа, это до 14 лет, с 8, и старшая группа. Набирал я 30 человек, сейчас у нас осталось у меня 22 человека. То есть ребята либо не принимают дисциплину, вот, наиболее как бы сложная часть — это самодисциплина. Либо они этого не могут понять, либо нагрузка. Таиз Паша Башкиров, дышетӥсьлэн бур киысь шуыны луоз. Паша пичи дырысеныз ожгар ырен тунсыкъяське. Тани али школазэ йылпумъян арын рос-прос валаз: котькуд пияш понна таӵе клуб пайда луоз. Татын воргорон луыны дышето, соглаш соин эшъёсыз но. Но со в будущем пригодится, малпасько, по контракту мыным пригодится со армейский рукопашный бой. Мар тунсыкоез, Алнаш пиос рукопашной нюръяськонын элькунамы одӥгъёсыз тужгес кужмоосыз. Пӧлысьтызы бадӟымъёсыз али элькун командае но пыртэмын. Туэ шаермылэсь данзэ утьыны вуылӥзы Костромае. Отысь но вормонъёсын бертӥзы. Это образ жизни. Рукопашным боем надо заниматься всю жизнь, если хочешь что-то достичь, добраться до каких-то более-менее, так скажем, вершин. Уноез та пиналъёс пӧлысь 11-тӥ класс бере ожгар училищее пырыны дасяськиськом, пе. Озьыен, дышетӥсьлэн азяз пуктэм ужпум быдэсме шуыны луоз. Ваньзы-а та нылпиос пӧлысь ас бордазы тазьы ик пыр-поч ужалозы на, соиз мукет юан. Но туннэ быгатонлыкъёссы зэмзэ но паймыто. Будэтыны азьветлӥсь спортсменъёсты. Сыӵе вань малпанэз эшшо одӥгезлэн, Алнашысь казак пилэн. Тодматскон сэрегамы паралимпи чемпион Владислав Лекомцев. Двукратный паралимпийский чемпион, трёхкратный бронзовый призёр Сочи, семикратный чемпион мира, обладатель Кубка мира по биатлону и лыжным гонкам в 2014, 15, 16 сезон. Владислав Лекомцев, куас вылын бызьылонъя паралимпи чемпион. Вордӥськиз Алнаш ёросысь Блат гуртын, 22 арес, спортын 10 ар пала ни. Тани мынам комнатае наградаосыным, спортивным улонам, ваньмыз басьтэмын, заработать каремын. А нырысетӥ медалед татын-а? Нырысетӥ медалез татын вал кадь но. А, тани со мынам медале. Куинетӥ инты басьтэ вал как раз Шарканын, соревнованиос ортчизы вал, тани Кубок по вольной борьбе Сафронов. В 2007 году даже тани медаль. Соку Владлы 13 арес вал, но пияш малпан ӧй вылэм, одно ик спортсмен луоз. Шуг-секытъёс пыр потыса ке но, малпанэз быдэсмиз. Гужем школьникъёсмы весь ваньзы ужало вал фермаосын, школалы, аслызы, асьсэлы уксё заработать карыны. Мон телефон басьтыны кутско вал тӥни тоже ачим. И август толэзе тракторлэн карданаз киме бинялтӥз. И тӥни озьы со секыт учыр вал. И нырысетӥ нуналъёсыз, ну, мон уг тодӥськы, что мон, мынам одӥг кие кылиз шуыса уг но тодӥськы вал, малы ке шуоно, мон шӧдӥсько вал, ну, как будто со мынам выре вал, как будто мон чиньыосме но выртӥсько вал. Радиоысь кылӥ, телевидениысь тоже кылӥ, что вань спорт паралимпийский, и тренерез шедьтӥ, Кузнецов Виктор Николаевичез, и тӥни озьы мон тӥни соин герӟаськи но, и соин сэре со монэ куасэн бызьылонъя сётӥз. Собере нырысетӥ старт, Россия каръёсын ӵошатсконъёс, бӧрысь дунневыл вожвылъяськонъёс. Но валтӥсез — паралимпи шудон. Туннэлы Сочиын утэм медальёс тужгес дуноосыз. Тани паралимпиадаын Сочиын ай выступать каре. Ми соку, конечно, телевизор дурын пукимы вал но. Вань милям гуртамы Орлов Борисмы ай финише ӧз на вуы, сомы ӧсты пыре ини, асьмелэн медаль вань туннэ шуса. Ӧз на вуы ай, шуиськом, финише, всё равно луоз шуса, озьы тӥни сомы туж капчи мылкыдъем. Ӧй ветлы мактасьыса, мар, мар. Мактаське, мактаське, но шумпотоно вал, конечно, синкыль но пото вал, конечно, шумпотоно вал, сомында быгатоно ведь, мировой марын быгатыны кулэ ук. Паралимпиадаез ӵошатыны уг луы этап Кубка мираен, чемпионат мираен, со уже туж, туж бадӟым инты басьтэ. Соосын даже сравнить карыны уг луы мынам сое. Контроль тоже туж бадӟым. Вуыса ӧй вуы, монэ сразу допинге басьтӥзы, проверить каризы, каждый гонкамы бере проверять каризы на допинг. Адямиос серекъяло, и тыныд соин ещё с нервами кулэ тоже справиться. И бызьылӥськуку но соос серекъяло, и сотын мон шӧдӥ, кыӵе, мар со сыӵе паралимпийской шудонъёс. Нош тазьы вордскем Блат гуртаз вуылыны Владлы туж шер удалтылэ. Улонэз режимъя: тренировкаос, ӵошатсконъёс, нош ик тренировкаос. Мон сборъёсы нуллӥсько 12 пар куас, каждый погодалы, ой, каждый погодалы отдельно кулэ. Шунтлы одӥг, кезьытлы тоже опять мукет куас кулэ. И тани вообще 12 пар люкаське. Дораз бертыса, ӵапак тани та трасса вылын, Алнашын, егит спортсмен кужымзэ кыдатылэ. Али дасяське выль ӵошатсконъёслы, матысь дыре Камчаткае шонтоно луоз. Старт азьын особо звонить карылӥсько мон, ачим пушкы усисько, шуод-а, мар-а. И настраиваться карисько гонкае. Если уже финиш бере тани, уже звонить карисько. Шумпотыса или наоборот, ӧз пӧрмы шуса. И дӥськутъёсы тоже вань, таиз туннэ носки, шуисько, тани биатлон, и солы дӥсяло, и перчатки тани биатлон, и вань тоже дӥськемын. Ну, шудо, шуод-а, мар-а. И сое дӥсясько ке, весь мынам умой пӧрме быземе. Нош со сяна юрттэ анай-атаезлэн осконэз. Семьяяз шуо: Влад бызьылэ ке, ми но пыӵ-пыӵ ужаны тыршиськом, солы юрттыса выллем. 22 аресаз Алнаш палась пичильтык Блат гуртысь Влад дуннеысь одӥгез азьветлӥсез но кужмоез куасъёс вылын бызьылӥсь спортсмен луэ. Туннэ Удмуртиын сяна, со сьӧры кыстӥсько быдэс дуннеысь егит куасэн бызьылӥсьёс. Воргорон. воргоронъёс сярысь сюжетмес йылпумъяло Дэри школаысь дышетскисьёс. Соос син шоры йӧтӥзы чеберлык доры кыстӥськеменызы. Соин ик возьматонмес но ми нимамы «Покчи ювелиръёс» шуыса. Кык час куспын тани та ыргон сюлэм пӧрмоз муспотон кулонлы. Нош со сяна, Дэри школаын дышетскись пияшъёс ыргонлэсь пельгоос, чыртывесьёс, кульчиос, кивесьёс лэсьто. Ужало егит дышетӥсенызы ӵош. Дышетски педколледжын, сэре ужаны кутски, поступил на спортфак. Отын дышетски, но дышетскыку мон, ну, йыре малпан сыӵе лыктӥз, малы мыным кык одӥг кадь диплом, одӥг специальностен шуыса. Сэре мон тодӥ, УдГУ-ын милям вань сыӵе факультет, оказывается, Институт искусств и дизайна. Мон отчы ветлӥ, ну, адӟи, отын ужало шуыса по металлу, ювелирное дело отын вань. Со мыным туж яраз, и мон перевёлся со спортфака в Институт искусств и дизайна. Али Архип Дэри школаын физкультура дышетӥсь, таиз тунсыкъяськонэз кружок ӵотын. Сперва лэсьтӥськом эскиз, сэре выпиливаем форма, кудӥз милемлы кулэ. Со форма вылэ ми проволокалэсь тырком рисунок. Сэре со вылэ тыриське эмаль. Со горячая эмаль. Со лыктэ вообще в виде стекла, стеклокусок. Сое кулэ ваньзэ измельчить и карыны сыӵе этот порошок. Татын одӥг слой эмаль уже понэмын. Но ми татчы поном на ещё кӧня ке, чтобы со луиз более объёмный. И со эмаль обожжём, сиялоз, и со луоз буквально стекло. Со можно шуыны, что ми стеклоез напаяли на медь. Куронъёсъя эмалез ӟырдато муфельной гурын, но али горелкаен но тырмыт луэ. Пиос кизэс волято, сильтык арбериос лэсьто. Малы соослы яра? Ну, вроде ми лэсьтӥськом в основном татын украшениос, а тӥ адӟиськоды, татын пиос ужало шуыса. Соослы яра, соос ужало горелкаен, маин ужало, соос ужало кортэн, лобзикъёсын. Соослы туж яра, потому что соос ужало киынызы. Вот нылпиослы али уг тырмы сыӵе уж, кудзэс, ну, асьсэ киынызы соос могут лэсьтыны. Таӵе кружокез Архип Дэри школаын кыкетӥ арзэ нуэ. Озьы ке но, вань ни маин ушъяськыны. Ӝоген пиослэн нырысетӥ возьматонзы но усьтӥськоз. Делаю солярный знак на выставку из всяких орнаментов разных, удмуртских. Когда я пришёл сюда, мы начали из олова отливать всякие фигурки. Всем очень понравилось, и я решил заниматься металлургией. Нравится дарить украшения родным, мне самому нравится делать украшения. Я сам ношу некоторые. Нош со сяна, пияшъёс азьын эшшо одӥг ужпум пукто. Таӵе чеберъяськон арбериос лэсьтыны быгато бере, анайёссылы одно кузьым дасяно. Озьыен, Дэриын зэмзэ но пичи дырысенызы ик кышномуртъёсты гажась воргоронъёс будо, нош со вылӥ дунъямон. Нош таин милям ваньмыз. Возьмаськомы тӥляд но егит улонысьтыды огыр-бугыр иворъёстэс. Ӟеч луэ!